Om Swastiastu. Singgih majengreng para panureksa sane wangyang titiang lan para pamiarsa sane kusumayang titiang. Mangken titiang pacang aturang satwa sane memurde irare angon. Kecerita ada anak cerem muani madan irare angon. Iyo bagus, alap, terjemet, sai iya ngangon ang kebo, sambil ngangon, iyo ngambar di tanahe. Pih, cacap besar iyo ngambar, ngantingon tiba-tiba lima kejaan aja ke ngangon. Kecerita jadi, irare angon subat runa. Iyo ngangon sambil ngambar anak lo di tanahe. Pih, luwung gambarane jeget, bone lantang, makanya manis. Baluwung nih, duseng usapa, jarine adan, ni lubang kuri. Kecerita jadi, ide anake agong sedang mata tulupan. Rao ide di tonggo seirari angon-angon. Kepanggihan gambare ento. Angon ide anake agong. Kendikain pengangone aja makejang. Pengangone makejang. Nyen ngai gambare ane. Mesaut pengangone si barengan. Irare angon. Irare angon. Ngandi ke ide teken irare angon. Rare angon. Dije cai tai nepukin anak lu ceket buka kene. Orang kenlah. Mesaut lantas irari angon. Ampurayang titiang ratu, nendenanin titiang manggihin jatma berupa asapuniki. Man, tadi bisa cai ngambar nih lubang kuri. Sangkaning titiang ngawak-ngawagin ratu. Gelah bareng ugu. Kamu aliang gelah ni lubang kuri. Yen tu sing tepuk, de cai melipetan. Yen melipetan, mati cai. Mati cai. Marak itu pengandikan ide anaki agong. Ngeleng lantas irare angon muleh. Kebone kutange di pengangonan. Deket jumah nih. Ketuturang unduk ke pendikayang alih di lubang kuri. Meme mati tiang jali me. Tiang ke pendikayang alih di lubang kuri tekan ide anak ke agong me. Dije jali tiang alih me. Bareng masih meme ngeleng. Udah jening. Tadi kini lacur unduk kini. Kekene jenine. Kecerita jani pedang. Irare angon pulas. Iyo ngimpi. Kerauhen betara. Dur ngandi ke. Jening rare angon. Duh sedih. Didururungi ngajak angin. Tongos neni lubang guri. Dua amundo pengandikan betara nih. Cek enteng irare angon.
Kedudurang ipiane teken memene tur moran lakar puas semengani repot memene ngainang bakal lantas irare angon mejalane ngaju kang inang menek gunung duo jurang megat tangtung grepengan nanti jauh pesan lepukin pedukuhan irare angon medunungan di umah ni jero duko tidu lantas iya nuturang undo ke pendikaya ngalih ni lubang kuri mesaur jero duko dacan nengkau itu di muncul gunung kayu kangin tamus di lubang kuri nangis kau posan pojalannya kamu karena di lubang kuri kegepang bancoro pura de ane galak-galak tamu bodoh rangsanya aduh lemane ya diastur gitu dekening jaja deh papa mangjaning manik sesiro apa presiden jeneng antek kepuncak pada di melipatane jeneng tangan umare jeneng tekerang sasane Neh manik pengalang-alangi andungin eneng tu senggidang Neh manik atmane andungin Cina raksasanya mati. Maka musuh berjeneng mau jalan. Dan jeneng sumang saya. Lantas, berjalan irare angon ngabu manik liu pesat. Mara dekat bongkol gunungnya. Napukin macan tegeroek. Andung ino manik sesirep jek medem macane buen majalan ngemeneka napukin lelipi gede-gede andung ino manik sesirep medem lipine makejang tangu badur ramsase dadua lamuani andung ino manik sesirep cek ngerok rangsasa di mukena dua lantas iraremon medepok ngajak ni lubang kuri ditu iya nuturang undo dur ngajakin ni lubang kuri ke puri nya ni lubang kuri mejalan aja ke dadua ngenunang mara teketas setengah gunungnya bangun rangsasa ni mekena dua pegelon berirare yang ngajak ni lubang kuri wah monso wah disubane para sasane andung ino mane dia adegan melat pejalane irang sase masih kerobok kedogen wah andung ino mane blabar dadi blabar anda masih dua kedogen tekera sasane andung ino mane api dadi api mekobar-kobaran masih kerobok kedogen mimi semedam jani raksasa dengan tusu bapak pesan irari angon ngajak di lubang kuri merasa dewe akan mati inget iya teken mana ini buat apa sih mana andung ino raksasa mati
belum dah selima akhirnya irare yang ngajak ni lubang kuri. Irare yang mengajak di lubang kuri tekat di rumah ne jero duka buet ke paje mane astegina. Irare amon matur suksema tur mepamit ngajak ni lubang kuri. Lantas irare amon ngaturang ni lubang kuri ke puri. Angop meduluran sengit ide anak agung teken irare amon pangida ngalih ni lubang kuri. Mekayun-kayun ide anak agung. Beh, yang tu sing jelam sakti tuareng nidang pengalih ni lubang kuri. Yang dapin jeleman ini dupang pedas keagungan dewe kilakat buk. Jani lakar kerinci kang daya. Radangan aliang gelap macan miwanaga. Mane astegina paicang jero dukuhe ngidang ngadakam macan miwanaga. Tur aturange ke puri teken irare amon. Ide anake agung cek jejah ngetop. Gedang, gedang, gedang. Radangan yen saja cai jalan mesakti aliang gelap buin manita buan sirah ane inane paling gede na wen mulai irare aman ditu iya ngadakan tabuan sirah amol gungane gede umane ben sedang berbene pegeriang inane galak-galak ando teng-teng ngeteken irare aman aban kepuri teket di puri pasu makejagin nata abani sehasa ngancel ngerebut ida anak agung. Nyiu nyiu tuk aduh sakit nyiu nyiu tuk aduh nyiu nyiu aduh sakit dulu aduh sakit dulu kanti nyelehati makokod anggan idane besar meraba ide ke pemaraman dan eleng reng raga rares ide sede muang tangis di jero puri tanpa pegatan itu lantas irare aman ngajak ni lubang kuri mulih anggone kurenan di subane ide anake agung lewate kasob kesaktian irare amone ditu mekejang panjake ngangkat irare amon ke adegang agung. Inggih sukseman satwan titiang yen irage dadi jatme tendados melaksana patut sareng anak lianan mine kadi pari cede momo angkara nyape kadi aku sengkale sinah sengkale ke bangke patutne irage saling asah aseh lan asuh selulung sebayang take mangde jagati santi tur kerte raharja. Inggih semeton sami asa punika satuan titiang meli keranjang ke pedawe ke selemadeg meli tali lestariang mesadwe mangde ajak budaya Bali. Om Santi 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 Om. Inggih dene sareng sami senewayang titiang asa punika sampun kemargiang wimbe karem mesatwa kerama istri.